Hallo ti e beinvegni tiel Minisguard. Nus entschevin cun che ha procurau propi per bia tensiun las davosas jamnas. Schon dapi sis jamnas astga la glieud da Brinzauls buc pli star a casa. Quei pervia dal cuolm che ei en moviment sul vitg. Adina puspei ein gronds craps schi grevs sco entirs camiuns rullai dalla plaunca giu ed han sco cheu per exempel mo cnap po fatg pli gronds donns. La notg da gievgia sin venderdis eisi uss denton vegniu giu ina detga massa material. La stalla che avon in pèr dis aunc giu cletg ei uss del tuttafatg setrada dalla crappa. Blessau ei per cletg negin vegniu, ad el vitg ei buc vegnius tuccaus. Stan oz venderdis cun nus registrein il Minisguard, eisi denton buc aunc clar co material che ei vegniu giuadò. Informaziuns actualas e tut quei che dat da saver davart la bova da Brinzauls anflas ti adina sin rtr.ch. A forza eisi dau in e els davos Minisguard sei adina puspei il num Basil staus da veser. El fa grad in practicum tier nus, vegn da Rapperswil e sa perquei mo pauc romontsch. Ensemen, miu num ei Basil, jeu vai fatg ils davos per tocs explicativs. Tuna schon fetg fetg bein, denton ebens auda schon in tec igl accent tudestg. Was hast du gesagt? Veses. E perquei vein termess Basil quest'jamna enavos en scola a Tarasp ell'Engiadina. Heute geht es in der Primarschule Tarasp um die fünf Sinne. Die kenne ich. Hören, schauen, schmecken, schmücken und fühlen. Aber wie die auf Romanisch heissen? Keine Ahnung. Maschina da far giò piz. Hören, was wäre das? Dudir. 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 Du sia d. D, du, D. Ir. Dudir. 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 Hören, okay. Gustar ist schmücken. Schmücken oder schmecken? Schmecken. Schmecken, also Schmecken. mit der Zunge, Mit oder? der Zunge schmecken. Gut, gut, gut. Ore. Oreille, encore en français. Oreillas. Ist da? Qui ist la. Okay. Üna canera nun ha ün'otezza definida. Caneras nu post tü chantar davo. Ein paar von den Kindern reden da die Rätoromanisch mit den Eltern und den Kollegen. Aber es gibt auch ein paar Ausnahmen, wo Romanisch als Fremdsprache in der Schule lernen. Nur sind die natürlich viel, viel besser als ich. Per mai es veramaing vaira simpel d'imprender perquai cha i s'ha fingià da pitschen davent imprais e hai, veramaing uschea. Also im Kindergarten haben wir angefangen und dann, aber da habe ich eigentlich habe ich immer Deutsch gesprochen. Ich und Anouk, wir reden eigentlich meistens Deutsch, aber wir dürfen es halt nicht. Nus stain rumantsch discuorrer rumantsch. Discuorrer rumantsch es que per mai ün po normal chi'd es cioè discuorrer a chasa rumantsch tuotta pezza. Eu fetsch jent matematica e rumantsch. Schi s'inclegia tudais-ch e forsa eir ün po in italian es rumantsch eir üna lingua chi s'inclegia forsa tscherts pleds. Ob Italienisch und Romanisch wirklich so nahe sind, probieren wir jetzt herauszufinden. Meine Redaktionsgespänli haben für das italienische Wörtli vorbereitet. La luce. La lüm. Precis. Licht. La montagna. Ein Berg. La montagna. Precis. Il tetto. Tet. Terz. Weiß nicht, das Dach? Wir sehen also, ein paar Ähnlichkeiten sind durchaus vorhanden. Aber woher kommt die Sprache überhaupt? Per incler d'ingionder cha nossa lingua rumantscha deriva, vaina da far ün viadi inavo aint il temp. Na, amo plü lönch inavo. Amo ün pa. Hey, amo bler pü inavo. In Grischun vivevan nempe eir fingià avant passa 2000 ons ün pêr persunas. Lönch inavo, hai. Ma eir ellas discurrivan natüralmaing fingià üna cun tschella. Nö rumantsch e neir nö latin. dimpersè üna lingua antica chi nu dà hozindi pü. Quista lingua antica ha però gnü üna gronda influenza sün nos rumantsch dad hozindi. Grip veva lura per exaimpel nom greppo. Al tschess d'eira al cis e al dschember gevan es gimberu. Fich sumgliaint dimena. Bod o tard sun però els Romans rivits ant la regiun dal Grischun e quels discurrivan tuots latin. Al pövel indigen ha lura cul gir dals ons surtut blers pleds latins e masdà quels cun lur atgna lingua antica. Als Romans nu d'eiran però be in Grischun. Els sun its inavant tras bod tuot l'Europa. E hozindi as chatta perquai in Europa bainquantas linguas cun stizis latins. Dasper il rumantsch han per exaimpel er il portugais, il spagnol, il frances, talian o er il rumen ragischs da la lingua latina. Quai as vezza, o meglder dit, quai as doda bain vi dal pled chavagl. Per spagnol caballo, per frances cheval o talian cavallo. Sumgliaint, o? Sainza dubi. Cul pled tudais-ch Pferd nun ha quai in mincha cas da far insomma nö. Al reginam dals Romans es lura gnü adüna pü pitschen ed uschè s'as dodiva in nossa regiun adüna pü suvent la lingua tudais-cha. Ed uossa, co sta culs Rumantschs hozindi, l'on 2023? Sche tü crajas o na, da 200 persunas in Svizra sa be mo üna singula discuorrer rumantsch. Vuol dir 0,5%. Vuol però eir dir, scha tü inclegiast quist, es eir tü alch tot spezial. So, genug Theorie. Jetzt wollen wir die geübten Wörter in der Praxis anwenden, damit sie auch sicher in Erinnerung bleiben. Che güda per tadlar bain? Poss dissegnar? Was ist ein Rad? Rouda. Rouda. Un utschel. Ün, ün utschel. Ün, ün utschel. Dass ich Rätoromanisch nicht gerade fließend kann, das ist klar gewesen. Für das muss ich durchaus in einen Kurs. Ich kann aber doch einiges mitnehmen und verstehe auch, um was in der Unterhaltung in ungefähr geht. Und natürlich ein paar Wörter. Die sind ja nämlich ähnlich wie im Italienischen und Französischen, wie wir herausgefunden haben. Und wenn im Fall meine Französischlehrerin wüsste, wie fest dass mir ihr Unterricht geholfen hat, dann wäre sie, glaube ich, mächtig stolz auf mich. Stolz kannst auch du sein, dass du Sprache redest und nicht einfach jeder kann. Einzig gut aus, sun jau schon. Tge, bi che ti es in tec squius, aber stai vidlonder, ne ve? Grazie, in mincha cas. Ei dat historias ch'ins ha semplamein mo numnà ina miracla. E tra ina vegninza oz aunc el dschungel da Columbia ei l'entschatta matg dau giu in pign aviun. Treis persunas ein mortas, els quater affons denton che eran egl aviun han surviviu quei accident. Ed els han naven da lu giu da vegnir frida tut persuls cun quella situaziun. I tuna ün pa sco in ün film da kino. Als prüms da mai es ün aviun crodà giò aintamez al god tropic in Columbia. Survivü quist accidaint han be els quatter uffants chi d'eiran a bord. Per la sorla pü veglia, Leslie, da 13 ons e seis fradgliuns pitschens da 9, 4 e 1 on ha lura cumanzà ün dür temp. Da surviver in quist god spess nun es nempe insomma na uschè simpel. Intant cha'ls quatter fradgliuns s'han miss in tschercha da alch da mangiar ed aua per baiver, d'eiran üna pruna persunas in tschercha dals quatter uffants. Adüna darcheu ha la gruppa da salvamaint chattà stizis, per exaimpel flip-flops o eir pampers dal poppin. Cunquai cha Leslie e seis fradgliuns descugnuschaivan ora bain aint il god, savevna precis che früts chi das-cha mangiar e chenüns chi sun da tössi. Ed eir quai ch'els ha alla fin eir salvà. Pür davo 40 dis e nots sulets aint il god tropic sun alura sco per miracla gnüts chattats. Bainschi cun üna fom naira e fich debels, ma tuots quatter vivs. Els sun lura subit gnüts manats a l'ospidal e s'remettan uossa là da lur strapatschs. A quei fossi è schon stau da nus, tochen a fai bien. Sta bein e stai lux e lucas. Lux, oh, lux, lux, lux. Aber es mir auch noch dran. Grazie.